Black te khela bole aha ase kam kura khan de. Rakhibi. Sabi? Kheti te aha toh kiman bi interest ase. Kheti ke toh cup khan kinaka la style te bi pabo. Bamboo laga chunga te bi khabo paribo. Manu logote dibo. Manu logote dibo etu. Aru moi la cup tu kun kimne dibi? Etu loi lobi. Thank you. Baki lobi. Dibi na aru. Apni dibi na. Etia manu bi koi nakha kun bi ase? Maiki bacha khan khabo? Maiki bacha khan di dibi, khabo na. Order to Mister Chingmai loa na. Kendo, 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 kendo. Pani kheti te aro bhal ase de, ekta nisna loi kena ahibo, ekta nisna loi kena sabi to. Ake de to. Orange juice ase. Hoi. Bishi gorom ase etu pra. Eneka bhal na, interest bi ase de, pani kheti aro. Etu to thap kura manu ase. Nengko, nengko. Amai, amai, becha. Chalo, chalo, chalo. Wow. Khabo. Juice to. Lago. Hoi jabo. Ki acting kura ase. Hoi, dekhabo to, etu bhitor te ki ase, ki la ase? Bhitor te to? Orange. Jani, na? Moi bi najani. Wow, wow. Mango na orange ase? Mango juice hobo. Kun di ase? Etu khan tu napungja khan lore dibi. Moi alak khabo. Etu khaise etu. Water. Tai malik khana naki? Malik sin. Hoi. Etu tu moki dibo. Moi. Hoi.